Événements Kabyles de Montréal, i tikkelt nniḍen ihegga-yawen-d yiwet n tmeɣra d tameqqrant yakk d icennayen, Lani Rabaḥ yakk Mulud Rami. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad bedreɣ isem-im. Tameɣra-agi d tin ad d-yilin di tzeqqa Le Château ass n ssebt 3 octobre 2015 ɣef 8 n tmeddit. Ayagi di 6956 rue Saint-Denis, métro Jean Talon. Tlata imeḍqan i tzemrem ad d-taɣem les billets: lqahwa Tigejda, les Trésors Secrets neɣ la Boucherie Délices du Maghreb. Azal unekcum 30 idularen, igerdan ur iɛeddan ara 12 iseggasen bla lexlaṣ. Zyada n ttfaṣil, tzemrem ad tessawlem ɣer uṭṭun n tilifun 514 836 15 15 neɣ 438 931 18 70. Iliwet-d di ttiɛad, nettraǧu-ken s waṭas.